cœur de mon sauveur. Si je vous ouvre ma poitrine, c'est pour en soulager mon cœur. Parlez mon cœur, parlez mes larmes. Soupirez, pleurez mille fois que je sens de vives alarmes. Je n'ai ni parole ni voix. Je soupire et je pleure. Ah, c'est mon Jésus outragé. Tous les idolâtres l'oublient. Ils ignorent ce roi des cieux. Et les Turcs et les Juifs le nient. Jésus est blasphémé chez eux. Combien d'infâmes hérétiques ont profané son sacrement. Que leur rage diabolique doit nous causer d'étonnement. Tout le ciel et la terre ensemble ont pleuré ses indignités. Que mon cœur pleure et ma main tremble en écrivant ces cruautés. Qu'ils font une cruelle injure à son testament paternel, en ne le mettant qu'en figure au Saint-Sacrement de l'autel. Oh, qu'elle injure à ses paroles en niant la réalité. Ils font passer pour très ces oracles de vérité. N'ayant plus la foi pour barrière, ils l'ont outragé mille fois. Rage et de colère, tout de nouveau mis sur la croix. Les uns vont jeter les hosties à des animaux furieux, d'autres les jettent par pâtis et dans la boue et thank you.
tout amoureux. L'autre le jette en l'eau bouillante, l'autre le jette dans les feux. Hélas, combien par art magique ont livré l'hostie au démon, ou bien par cet art diabolique en ont fait un cruel poison. Venons aux mauvais catholiques qui devraient par leur piété le défendre des hérétiques. Ils surpassent leur cruauté, nos églises abandonnées. Notre Dieu sans adorateur, des jours, que dis-je, des années, sans qu'on adore ses viennent dans nos temples. Ce n'est pas tant pour Jésus-Christ que par coutume ou par exemple. Ils n'ont point Jésus dans l'esprit. Souvent ce maître et roi de gloire est délaissé sur nos autels, sans que personne en ait mémoire, délaissé de tous les mortels. Tandis que ce sacré cœur pense à nous combler de ses faveurs, on n'a pour lui qu'indifférence, on n'a pour lui que des rigueurs. Contre ce cœur, combien d'impies, combien d'infâmes actions, combien partout d'immodestie, combien de profanations. Voyez ce malheureux qui jure et qui blasphème son Saint-Nom. Personne ne sent cette injure, on en rit avec le démon. Jamais on n'avait vu la terre si pleine d'ennemis de Dieu, partout le crime avec la guerre, Jésus s'en est plaint depuis peu. Thank you.
personne ne s'en étonne. Les plus grands crimes ne sont rien. Plaint-on Jésus, hélas personne. Et chacun ne pense qu'au sien. Si l'on l'épargne dans l'église, hélas non, c'est en son palais, sans qu'aucun soit dans la surprise, qu'on le perce de mille. Regardez-y cette montagne, cette idole de vanité, qui par sa manière hautaine dispute l'indivinité. Voyez-vous comme elle est pareille auprès d'un autel dédoré. Voyez comme elle est adorée. Jésus n'est pas considéré. Combien de rendez-vous infâmes dans l'église de notre Dieu. Combien d'hommes, combien de femmes viennent se perdre en ce saint lieu. Que de riz, que de causeries. On y parle comme au marché, que de sortes d'effronteries, et Dieu souffre tous ses péchés. La modestie est pratiquée, le respect et l'attention par les Turcs même en leur mosquée. Pour nous, quelle confusion. Voyez l'église pauvre, infâme, auprès de ce château pompeux, tandis que monsieur et madame ont abondamment touché eux. Hélas, que de malheureux prêtres, de loups sous la peau des agneaux, de Judas, de malheureux traîtres, plus cruels que tous les bourreaux. Est-ce ainsi donc que nos offenses, le cœur amoureux du Sauveur, est-ce là sa reconnaissance? Quel outrage, quel crève-cœur.
exerce toutes ses fureurs dans l'église où se réfugie Jésus chassé de plusieurs cœurs. Aurons-nous donc des cœurs de pierre sans prendre part à ses douleurs? Souffrons avec lui sur terre, avec son sang mêlons-nous. Je souffrirai ces injures de mes ennemis déclarés, mais ce que j'aime sans mesure m'outragerait à m'y pleurer. Cœur, il soupire. Écoute.